Tin ocho instituto di Merka i Canada, kual tres ta di Canada i sinku ta di Merka, pa asina ei por bin risibí mas informashon di e oportunidatnan ku tin na Merka i Canada. Tambe, ademas di e institutonan aki, ta bai tin institutonan lokal ku ta kardinal den e proseso di discovering your pathway to North America. Por ehèmpel, studiefaciliteiten, kiko ta e proseso eksakto ku un studiante mester volg pa bai Merka òf Canada? Hulanda tin su proseso, pero tin un proseso spesífiko pa esun di Merka i Canada. Tambe ta bai tin Realign di Licen, ku ta un consulting service ku eigenlijk t'ei pa no solamente mayornan i studiantenan, pero eigenlijk t'ei pa, por ehèmpel, guia nan den e proseso. Meskos ku Education USA t'ei pa Merka, anan ta hasi ele tambe pa Canada, Merka i Hulanda. Ademas ta bai tin Fundashon Plan di Bida, ku ta mustra un tiki riba e budgeting di e studiantenan, no solamente akinan pa wak kon pa hasi nan planning pa finansieramente nan por ta sano den nan gastonan ora ku nan ta studiante. I tambe ta bai tin, hopi importante, Anthony Brosnan di e US Consulate, ku ta bai papia di e proseso di visa, ku eigenlijk hopi biaha ta bira e parti mas difísil ku studiantenan ta mira komo e struikelblok. Pero no mester ta asina, pasobra e proseso ta relativamente fásil. Dus ta bai tin diferente instansianan. Tambe ta bai tin den e programa Mia di Valencia College, ku ta un college hopi popular ku nos studiantenan, pa asina ei bai e 2 plus 2, ta bai splika esei, si bo ta bai un 2-year college, despues sigui pa un 4-year university, òf bo ta bai direktamente na un 4-year university. Tin e diferente opshonnan, oportunidatnan ku ta brinda na nos studiantenan. Ademas di esei, ta bai tin un dos seshon separá, studia na Canada i studia na Merka, de spesífikamente pa esunnan ku ta interesá den e pathway towards Canadian institutions i e pathway towards US institutions. Ademas, ta bai tin un parti spesial pa student athletes. Dus esei, manera ku minister a menshoná, esei ta un parti ku Merka ta konosí p'e, ademas ku por STEM, por arts, por diferente otro direkshon, pero student athletes nan ku ta interesá den sigui nan estudio i nan karera atlétiko na Merka, tin e posibilidat aki, ku ta bai tin un ex high school i college coach ku ta bai duna informashon di kiko anan komo coach ta verwacht di un student athlete. E ta student promé, despues e ta athlete. I ademas ta bai tin tres studiante aktual ku ta den e pipeline, den e proseso, unda nan a firma kaba ku University of South Carolina, dus pa papia di su eksperensia kon el a yega.